Siapa sih namanya tuh dicari nih? Mono. Siapa tuh? Woi, woi. Muka depan, mukanya Pakai depan. hijau, baju hijau. Tuh dicariin. Kaki awal, kaki jangan gerak-gerak kakinya. Tetepin. Ikat nih, ikat di sini, ikat jangan sampai lari. Buang, awas jangan di bawah. Nah. Ya ntar kalau balik ya apa-apa. Yes. Kaki jangan berubah, diam-diam. Nah, Ada kata yang jamin. Masa yang mana sih? Lurusin dulu semua badannya. Lurusin dulu, lurusin. Bisa lurus nggak? Lurus kaki yang lurus gitu. Jangan di sini, kaki di sini. Nah, tarik lurus lagi. Nah, lalu hormat sono. Ya, elah, elah, jalan baik. Ya, siapa saya?